Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Amiga, bo cabey falta un tiki. Di bo tambe, mi Dios. Mama aki nan ta pone blink. Ey, pero waarom nos biña ta? Ah, ta neki. Ah! Bo tin di bo tambe? Y just in case bo ta tuning in for the first time, bo sa kico ta unfuckwithable? Ora bo ta fully in tune cu bo mes, cu bo inner peace ta e cos di mas importante cu tin y whatever hende ta pensa di bo of papia di bo, Nan mag. no ta importante. No ta importante. Enton bo sa hopi hende no sa e pregunta tambe hopi bia cu e ke men cu bo sa tur cos caba, no sa caba tur cos? No! Nos tambe ta riba e journey di ta unfuckwithable. Nos no tin nan ainda. Anto juist p'esei nos ke kompartí tur loke ku nos sa huntu ku bo, asina abo tambe por yega na e e parti di bo bida einan ku abo por biba trankil. Bo ta biba pa bo mes, tur bo metanan ta di bo, di ningun otro hende, pasobra abo ta Unfuckwithable. Unfuckwithable. Cheers! Hello, bon nochi. Bon nochi, bon nochi. Welcome back. Bon bini na tur hende, mi ta spera bos ta mes excited cu nos, pasobra awe ta e, e dia favorito di siman. Yes, awe ta djamars y tin ocho or. Sé que men awe ta dia di unfuckwithable. Yes, y dia di nos biña tambe. Dia nos biña, si, pasobra nos no ta bebe resto di siman. No, nos ta santo. Mi a bisa esei si. Nos ta hopi contento cu boso ta Spero cu boso ripara cu tin algo nobo a bay on prome cu nos a cuminsa. Nos ta hopi excited cu nos tin nos official intro awor aki pa Unfuckwithable. Pasobra awe nos tin un otro episode sumamente interesante. Yes, awe nos ta bay papia over di cinco manera hopi facil cu bo por haya bo proposito den bida. Bo sa esaki ta algo un quest cu mi ta sinti hopi hende ta ta longing and searching. Sí. Y e ta wordo hopi papia den media tambe, no? Sí. Bo mester sa bo proposito, sea ta business, personal life of hobby, pero ta dificil pa haña. E ta dificil pasobra na ningun momento tur hende ta bisa bo bo tin cu bo mester sa kico bo proposito di bida ta, esey ta bay yuda bo den bida, ta bay duna bo e structura, e guia. Of, of es mas motivacion. Motivacion. Pero kon bo ta haya sa kiko bo propósito di bida ta? Anto esei ta e parti difícil ku bo sa si bo no haya e splikashon, e guia, e sinku tipsnan ku nos ta bai share awe nochi, e ta bai ta hopi difícil pa bo yega na e propósito di bida ku ta bai yuda bo. Ban wak ta bai yuda bo anto, no? Dus kòrda bon. No, pero garantisá. By the way, science ta mustrando nos tambe ku hendenan ku tin propósito ta asta biba mas largu. Oh, wow. E tin di haber ku hormonnan, of course. Bo ta sinti motivá, endorphins, bo ta sinti bon, bo ta lanta mainta ku smak. Es mas, ora bo tin un opstákulo, pero bo tin un propósito den bida, bo ta bounce back hopi mas lihé. Ya, mi por imaginá esei. So ami lo bisa ban jump on that boat as well. Yes. Yes. So, so pero kiko ta propósito? Pasobra mi ta sinti e ta un Esei ta hopi palabra importante. Sí, ban ban splika grandi, esei. right? Kiko ke men propósito? No, pero kiko ke men pa bo? Ke men no e e official No e official, definition, okay. pero pa bo actually. Ami ta mir'el e e reason of your existence. A reason of your existence, wow. Mucho Acabé deep, mucho. Drop un bomb. No, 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 no. Mi ta dis processing. Pero si, basically e ta un meaning ku bo tin. Dus pakiko abo ta kinan? Of si ban bisa bo no ta kinan mas, Ja. kiko ba laga atras? Kiko Ja. ba cambia? Of, of ki efecto abo ta tin? Mas Kiko, den kiko direccion ta, kiko ta e legacy ku bo a laga atras di ora? Yes. Y mi tin di add ku bo propósito ta algo emocional. Ok. Hopi biaha no ta material. Dus si, mi ta bay laga dies, mi no sa, mi ta pensando out loud, jet planes atras. Anto esey ta mi legacy, you know. So, bo tin hopi hendenan cu a laga un legacy atras. Mi no ta corda na fe cabes, pero I mean, pff, ban pensa Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Steve Jobs, bo sa nombrando un par, Mother Teresa, mi no sa, mi ta just thinking out loud. Mi ta pensa ku tin bia tambe por ta hende ta kere nan sa kiko nan proposito di bida ta. Enton nan ta Pero ora komo pursue sa, komo, ko, ko, A, a pesar mi nos tin ku bai siña awenochi. Aha, bo kere. Pasobra tin bia bo ta pursue things ku bo ta kere Ja. ku ta loke ku ta duna bo e motivashon, e drive, pero hopi bia esaki juist ta basa riba ego needs. Loke otro hende ta kere ku abo ta suppose di Um, hasi, haciendo. Pero hasi a mi ta na sinti mundo, ban pone asina. Ku tin biaha bo, bo ta trek bo mes tambe. Paso abo ta kere, ok, esaki ta mi propósito, mi ta go all in, and yet bo no ta sinti e feeling ku bo ta supposed di sinti ku nan ta bisa bo ora ku bo ta doing bo, bo thing, Ja. dus ku ta bo propósito. Ja. Esei ta un sign tambe ora ku esei no te, bo por cambia di propósito te ora bo yega na e feeling. Pa mi ta un feeling. Ja. Esei no ta un checklist of. Bo a bisa algo interesante, bo por cambia di propósito? Ay, sí. Ora bo no sa eigenlijk kiko bo propósito ta. Ami ta bas'é mas riba un feeling. Pero mi ta kere nos ta cheating si, no? Pasobra e lista Ah, ta mi ta bai puntra. duna nos Mi ta puntra, mi ta. indikashon. Pero kua promé ku nos bai riba e lista di kon pa haña bo propósito, pasobra ora nos por kontestá e pregunta ei tambe ku bo tin, kual mi ta kere hopi hende tin. Pa mi ta importante pa sa dikon bo mester tin propósito den bida. Pasobra mi ta imagina tin hende ta pensa, ay no, ami ta djis traha duro, mi ta bai mi happy hour, mi tin mi friends, mi pareha, mi ta good to go. Ja. Abo no a gimak mee esei? Bo ta tin un tempo Sigur, asina? sigur, claro. Pero eigenlijk ora ku mas bo pensa erover, ami ta yega na konklushon bo no ta bibando eigenlijk, bo ta existiendo. Dus di Bo ta- happy hour pa happy hour. Bo ta going with the flow. Yeah. No, no necesariamente haciendo loke di berdad ta duna bo e energia, e pasion, echt fulfilling un need ku abo tin on the inside. Yes. Ke bo ta djis lanta traha. Mi no ta bisa ku tur hende ta asina, no? Ku tur Survive. biahe ta asina tampoco, Yeah. pero based on loke mi, mi, mi mes a mak mee, mi ta sinti tempo ku mi tabata asina, Tabata echt mi tabata going with the flow. Anto, si un rato mi ta kinan, un rato mi ta yanan, it's okay. Yeah. Ni un problema. Anto ora biniendo back riba dje parti di propósito, imagina ku bo ta subi un avion, anto bo no tin un kaminda pa bai. E piloto djis, bai ku e avion, anto ey, okay. E ta keda Aya banda e traer. biento ta Wak, pusha mi, bam pa e banda. E biento ta Ami, pusha, ami ta bam pa e hari, banda. pero Bo sinti mi esei ta un bo sinti mi den un kant'i excelente karnaval, sorry. ehempel. Bam pa e banda. Links, links. Pero esei ta un excellent ehempel actually. Y, y ora cu bo yega un destinacion, cora bon, bo no solamente enjoy e process, pero bo tin e feeling tambe cu m'a yega. M'a yega Cuba, m'a yega wherever, Hulanda, Paris, m'a yega. Anto e feeling ei ta fulfillment. Scientists nan ke men e ta un nivel mas halto cu happiness. Happiness bo por sinti varios biaha den bo bida, pero fulfillment ta bai un tiki mas deep. Anto proposito. Y e ta longer lasting. Of e ta long lasting actually. Yes. Y e ta sinti mas deep tambe cu happiness. So e motibonan pakico proposito ta asina asina importante. Pero bueno, prome cu nos bai den nos cinco tips nos ta importante tambe pa share cu boso. Cu nos ta contento cu boso t'ey. Yes. Y cu nos kier scucha di bo tambe si abo tin un otro punto di bista riba tur e topiconan, riba tur e tipsnan cu nos ta bai duna awe nochi. Si abo tin un otro con abo a yega na bo proposito di bida, please share cu nos. Pasobra nos tambe ke haya sa di otro angulonan tambe kon pa bo yega na bo propósito. Sí, i kisas abo ta menshoná tambe un propósito ku ami no a pensa mes riba dje, ku mi ta bisa kónchale kisas esei ta spreek ami tambe an. Sí. Dus welcome i ban kuminsá asina dikon e ta importante pa tin bo propósito. Di promé ta ku bo tin focus. Claro. Dus, aha. Dus bo ta eksplorá. Sí, pero mi no a bai na e puntonan ainda. Mi kier a djis menciona dikon e Ah, ta ok, importante ok. pa tin bo Ok, propósito. ora Jeff, bai back, bai back. Real quick, real quick. Bai back, bai back. Nos ta kasi nan, kasi nan. So real quick, bo tin focus, bo ta explora bo pasion, bo tin energia, bo tin claridad y bo ta lanta tur mainta cu smak. Ki men ora bo no tin bo propósito, bo ta sinti mas mane Bai ki make mei ku tur dia ta sinti mesun kos, bon sa si ta djamars, bon sa si ta djawebs. Esei ta exactamente loke mi ker a splika un rato pasá, e parti di ku bo no ta bibando, bo ta existiendo. Bo ta going with the flow, doing what you gotta do, anto bo sa bo ta djis. Going through the motion. Si. Bo ta, bo ta on autopilot. Yes. Paso bo sa van tevoren kaba, mañana mainta, ora mi lanta, mi man drechi ta bai pa mi paga e telefon su alarma, mi man robes ta bai pa mi kita Sí. klechi. Ta skeiro djente Sí. y the same Bo tin, bo tin routine. un rutina kaba. Yes. Asina ku bo tin un rutina, bo no ta, bo no ta in the moment mas. Bo no ta bibando to the fullest, pasobra bo ta gewoon riba autopilot. Yes. So awo si, awo si nos ta bai na punto number un. E prome tip. E prome tip ta explora Bo bo interesnan. interesnan. Dus kiko bo ta gusta, kiko bo no ta gusta. Ami ta sinti ku hopi biaha media ta bisa nos bo tin ku buska lokual ku bo ta bon den dje, gara na esei, anto kuminsa traha di biaha riba esei pa añas i añas, pero hopi biaha nos no sa si esei ta gelinkt ku nos propósito, of am I wrong? E ta, e ta go deeper than that. Pasobra hopi biaha si bo nase den un kultura ku, por ehèmpel, tur hende den bo famia ta músiko, bo ta gaat ervan uit ku ami tambe mester gusta ta, ku mi mester gusta músika. Yes. Komo un ehèmpel. Yes. Anto si abo komo persona individual ta pensa, ui, eigenlijk mi no gusta músika, pero mi no ta durf bisa nada, pero mi ta bon den dje, mi ta bai toka tambe, Mi ta bon, dus wanneer tur hende ta bisando mi, ey, abo ta... Anto bisa bo tambe, bo tene den bo sanger. Bo tene den bo sanger, Sí, yes. sí, di famia, di famia. Pero bo por tene den bo sanger, pero toch e no ta duna bo e fulfillment einan, e, Yes. e sentimento di manera, yes, I'm doing my thing, this is Yes. me. Esaki ta ami ku gewoon This is my thing, E ta right? duna mi tur sorto di joy and happiness ku ta exist. Sí. Mi ta sinti si ku tin biaha mane bo ta menshoná pa mi esaki ta un feeling, right? Bo sa e feeling ora bo ta sinti e bo sa ku esaki t'e. Pasobra bo ta pèrdè den espasio ami ta yam'el, e ta sinti hopi bon pa bo, e ta bin natural tambe. Pero mi ta sinti vooral e generashon mas nobo tin miedo di di eksplorá, miedo di pèrdè tempu. Abo ta haña esaki ta pèrdèmentu di tempu pa eksplorá lokual bo ta gusta? Hamas i nunka. Pero kon esaki si ta rei den bo bida? Ki tempu bo ta sinti ba eksplorá? Bo sa esaki Kiko ta bo e gusta? e ta varia pa pa tur hende e ta diferente ki ora bo ta eksplorá òf nò, ki ora bo ta sinti kómodo tambe pa eksplorá òf nò. Si ami kompará mi mes ku mi friendsnan ku ami a grow up with, ami ta sinti ami ta un late bloomer. Oh ya? Bo sa den sentido ku pa hopi tempu ami no tabata open pa pa mi mes get to know myself to start with. Mi tabata purba di avoid esei. Pasobra kòrda bo ami tabata growing up knowing ku ami ta un persona gay anto mi no ke enfrenta esei. Dus mi a traha un un muraya, un barera hopi grandi entre mi mes Ku e e persona ku ami ta kere òf pensa mi ta supos di ta. Imagina bo. Anto e ora, si bo tin e muraya einan den mi kaso anto, anto e ora mi no por a dig in to myself pa haya sa kiko tur di bèrdat ami ta gusta, kiko tur di bèrdat ta trese e alegria, e e fulfillment einan serka mi. Aunke leu leu bo ta haya e hintsnan, pero bo tin ku tuma bo tempu pa bo bai research esei tambe. Bo tin ku try things. Bo por hasié den diferente manera. Ama i ki purba kanta, ma bai kanta na festivalnan. Rest in peace. Nunka mas. P'esei mi sa ku kanta no ta my thing. Ma i hasi sport, mi ta enjoy, pero no ta algu ku mi ta bisa mi ta sinti mane on fire. Bo sa orasnan ta pasa, mi no ta kansa. Dus mi a hasi varios kos. Mi a traha na varios kaminda. Na McDonald's tabata mi promé trabou. Hostess, waitress. I'm tata na un pet shop. Na Cookie Pet Shop. Oh. Ke men everywhere un tiki di, Sí. di tur kos, right? Mi promé piská ku m'a bende, la muri. Esei ta un indikashon ku um, Ma hasi un Ala fout leu hopi desei. grandi nan, pasobra m'a m'a bende e piská, ponele den e awa, pero mi no a make sure ku e awa ta na e temperatura ku m'a saka e piská for di e Ai, baki. ai, ai. Lugar e awa di kranchi tabata kayente. Dus e No. pisca. ah, Nos ta bay edit out e pida aki? No ta nada. Ey, I'm just being honest, kinan. Se No, trata mi, joke ta, se joke trata ta. mi prome Sí, experiencia sí. laboral. Pero it makes sense. Y, y ami ta haña Pero ku mi bo explore por, it. bo por explore anything, actually. Ora ami a cuminsa haña hasi real estate, mi a siña very quickly. Dus mi mentor tabata mane, ok, bai duna curso, bai train mas agents, bo por bira un lider, bo por guia. At the end of the day ta pa cera mas benta, of course. Pero ora m'a kumsa duna kurso, m'a kumsa sinti manera. Algo otro. Ah, sí. Dus e high ku mi ta haya ora mi ta ser un benta bende un kas, e ta nice, pero e feeling ku mi ta haya dunando kurso, kual mi mes no a antisipá e feeling ei, tabata sinti asina bon, Andy, vooral ora mi ta wak e agentsnan nobo ta haya diploma, Ja. Despues nan ta bende mas ku mi, anto ami ta mane, yay! Mi ta sinti esaki ta gelinkt tambe ku algo ku mi a share awe riba mi Instagram. Um, ora ku bo ta den bo comfort zone, bo no ta habri bo mes pa eksperensiá algo nobo. Anto si bo no experiencia algo nobo, bo no sa si e ta bring that joy to you. Esei ta loke a pasa ku bo. Bo a wordo pusha for di bo comfort zone pa bo duna les i einan ba ba ripara ku e ta e ta awaken something else in you. Ku bo nunka a experiencia ainda. Si. Dus e feeling ei ku mi ta mane ok, esaki ta interesante, ki mi ta sinti kinan? I a base di esei despues mi a crea Mindset Reset, cual awor aki nan ta mi ta mi passion bo por bisa, pero ta a base di purba algo nobo. Dus e ora mi a scrap e cantamento, scrap e deporte, mi a scrap hopi cos cu mi a explora. Pero bo tin cu explora, si bo no explora nada no ta pasa. No, esei ta e ta hopi importante, bo sa bo tin cu Saka bo mes for di rutina. Saka bo mes di loke ku bo ta hasi tur dia. Eksplorá kosnan nobo. Pa mi, loke a yuda ami hopi ta biaha. Si bo tin e oportunidat di biaha, sali for di Aruba. Mira otro kultura, mira, eksperensiá otro kosnan ku bo no ta hasi akinan. Anto, òf si asta bo ta biaha, anto bo ta bai keda hasi mesun kos ku bo ta hasi akinan? No hasié. No bai. No bai, pasobra bo no ta bai experiencia nada nobo, anto bo no ta, bo no ta habrí pa nada nobo. I bo sa cuanto entrepreneurs tambe ta haña un idea door di biaha. Nan ta bin ke idea local i boom! Sí, claro. Dus biaha pa mi ta awesome. Nos tin, nos ta manda saludos pa Diandra, ta hunto cu nos. Hi Diandra. Jessica ta hunto cu nos. Sharitza ta hunto cu nos. Bon nochi Sharitza. Stephanie tambe, bon nochi. Junior Maduro tambe ta watching awe. Dus, Contento cu boso tur ta hunto cu nos awe. Welcome, welcome. So boso tambe ta on the journey pa esa. Kiko ta boso propósito di bida? Yes. Y si boso sa caba, please share cu nos. Si bo sa kiko ta caba pa bo, of si bo sa con bo a yega na dje, please share cu nos. Dus, nos ta bay ora di e prome e punto cu tabata explora bo interesnan. Traha un lista. Si. Traha un lista y si Kiko bo mester ta gusta, scrap, kiko bo bo no ta ta gusta. scrap. Kiko Nada bo no ta try caba perdemento den di bida, tempo. kiko bo no a try ainda den bida. Yes. Dus sorry ku mi stem a bai un tiki. Unda el a bai? El a bin bek. Ah. So esei ta punto number un, basta valid, pero number dos ta kua ta e inhustisianan ku ta molestia bo. Bo ta sinti pa yuda kambia esaki òf kambia esakinan? Sí. Aki tambe ta manera, nos ta pone como di dos meta y pa mi ta sinti como step two tambe den un volgorde logico. Pasobra na primer lugar bo ta bo ta bay busca pa haya sa kico bo ta gusta, kico bo no ta gusta. Y despues bo ta bay pensa tambe kico ta cosnan cu ta traha riba bo. Cu hendenan ta haci cu abo no por. Of bo ta haña ta oneerlijk. Sí, Bo ta ta gewoon ora bo unfair. ora bo wak riba noticia of ora bo scucha via via di un grupo di persona cu cu ta wòrdu afectá door di e situacion aki, bo ta pensa bo sa kico casi bo casi bo por drumi, ban pone asina. Y y Y bo bo ta por ripara tambe con bo ta reageer Sí. na e situacion. Sí, y bo por interpreta den varios manera. Bo por pensa riba racismo of violencia contra hende muhe, pedofilia cu ta hopi den media ultimamente. Dus ta echt kico ta bo ta sinti cu bo tin gana di bringa p'e. Den mi caso, un ehempel, e e e toolsnan cu ami ta share den Mindset Reset, mi ta haci'e cu hopi pasion dicon Ora ami ta yong yung hende siña mi e toolsnan ei. Juist. Ni un skol, ni un juffrouw. Es mas, Juist. nan a hasi pa robes. Juist. So e ora ami ta lanta tur dia ke smak di bo sa kiko. Yung hende no siña mi esakinan, pero esakinan ta kambiando mi bida. Dus dikon no usa e ora e kurso, kual ta duna mi energia, pa un plataforma pa yuda un grupo ku ami ta sinti ku tambe por benefit di sierto kosnan. Ja. Dus den mi kaso e inhustisia tabata ta, i sorry si esaki ta zona dramatic, pero ku nos skolnan tradishonal no ta duna nos skillsnan vital pa actually ta successful den bida. Ja. Dus los di bo karera, ban Ja. pone asina. Ja. Dus besides the books. Besides the books. Life skills. Life skills. Ora bo ta sinti malo, kon pa sinti, ora bo ta emoshonal, kon pa kontrola bo emoshonnan. Ja. Right? Ora bo Sí, ta hopi pega, válido. kon pa tuma akshon. Ken a, abo un hende a siña abo esei? No. No, ta? Pero ki No, esaki ta inhusticia te- abo ta sinti mane ta get bo un tiki cooked. Bo sa loke ta get ami cooked ta ora ku mi ta sinti ku no ta duna respet na hende. Cualke tipo di hende? Cualkier tipo di hende. Bo sa, ora cu bo ta falta respet na un hende, e, e ta traha hopi riba mi. Uh, pasobra ami ta kere firmemente cu tur hende merece respet. As long cu bo ta duna respet, bo ta merece respet tambe. Anto tambe ora cu bo tin algo di bisa, bo merece e oportunidad pa vocifera loke bo ta sinti, ideanan cu bo por tin. Anto si mi ta ripara ku hendenan ta shut hendenan out asina, esei ta traha riba mi. Si echt ku bo ta sinti mane, ah! Si. Pero si. bo ta Anto ora bo ke papiando bisa tambe, algo, bo ke. pero bo ta papiando tambe di bullying lately of of gewoon en general igualdad di Bullying opinion? tambe, bullying tambe actually. Bo sa paso atrobe e ta e ta un power play moment. E ta djis den mi bista un momento ku bo ke mustra ku ami tin mas poder. Yes. Anto Dor ku mi tin mas poder, mi por falta bo respet, mi por kleineer bo, mi por. Pone bo mustra un bepaalde manera. Sí, pa ami supuestamente mustra mi hond. Esei ta traha riba mi. Pero mi ta kere ta traha riba mi tambe pasobra dor di experiencianan propio growing up, bo sa na skol, manera menshoná semper, ami ta esun ku semper ta kier, mi no ta kier wòrdu noticed. Mi no ta kere pa yun hende ripara mi. Anto de hopi hende ta tuma advantage di esei ora. Anto pa, pa mustra ku nan ta Usa bo mas. mane. Sí, anto karo bo mi ta halto, no? Dus anto mi ta laga hendenan chikito di estatura ban di mi Really? ta, ta pone ami sinti Sinti intimida. intimida, inferior. Sí, sí, sí. Anto mi ta kere desde ku mi a overcome esei, mi no por mi no por mira esei sosode ku otro hende. Imagina bo. Awor ki nan mes ku bo ta menshoná esei mi ta sinti mane Mi, mi ta sinti mi tambe tin esei, bo sa ku bullying ta manera e ta inaseptabel, pero meskos ku bo, kiko abo ta sinti ku ta un inhustisia ku ta pasando, ku bo ta sinti manera bo tin gana di gewoon bula for bo stul i kuminsá hasi un diferensia. Pasobra esei ta ègt gelinkt na bo propósito tambe, hasi un kambio for the good, Sí. òf pa e minderheid ku eigenlijk no tin un vos. Sí. Very, very true. Saludos tambe pa Monique. Monique di, oh, si e ta ei, e ta ei. E ta ei. Monique, unde, unde wine ta? Y Marie Louise Everon. Welcome, Amiga. guys. Welcome. Contento cu boso tur dos ta ei tambe ta joining nos den e episode di awe, unda cu nos ta tratando cinco tips tan con pa bo yega na bo proposito di bida. E prome caba cu nos a menciona un rato pasa tabata? Explora bo interesnan, dus play around with it. Traha un tiki aki, traha un tiki aya of hobbies. Sali for di bo comfort Yes. zone, purba cosnan nobo. Yes. Pa bo haya sa si bo ta gusta nan of no. Exactamente. Y corda bo un proposito no mes ta gelinkt per se na un trabou. E por ta algo los di un trabou, algo cu bo ta haci den bo free time as well. Y e di dos cu nos a caba di menciona? Ta cua ta e inhusticianan cu ta molestia bo? Kico ta loke cu ta pasa cu ta echt traha riba bo? Sí. Por ta bo por ripara esaki ora bo ta scroll riba Facebook of bo a Tambe misa. berdad. Sí, bo ta wakiendo noticia, anto kico ta pasa? Tin e un topic ey cu bo tin cu para, bo tin cu lesa full e articulo y bo tin gana di Bo bay ta cla pa papia cu comment. Sí, Bo bo ke tin cu comment. comment, bo ke bay papia cu bo casá, bisiña, yu, tur mester sa kico bo ta pensa. Esey ta un trigger cu gewoon bo no por soporta cu esaki ta pasando. Y hopi biaha tin di haber cu un minderheid. Sí. Dus un grupo cu no por defende nan mes. Sí. To be honest tambe bo sa awor, papiando di esei awor aki ta e, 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 e trending topic today ta mi ta kere te asunto di e maestranan um, ku nan lucha, etcetera, ki ora skol ta kuminsá of Oh, e no. horario. E horario. Anto, los daarvan kiko mi opinion ta, pero mi no, mi no ta di akuerdo kon algun hende ta vociferá nan mes riba social media, faltando maestranan respet. Dus gewoon ku ku ta ta vocerando nan opinion, pero porque men di un manera hopi fuerte. Sí, Dus di un echt manera, atacando. sí, atacando. Anto, esei mi no ta di acuerdo con. Yes. Bo sa e forma einan ku mi, mi ta comprende por ta esei e trigger nan, Claro. pero e, e parti di empatia tambe ta bira importante Sí. cerca mi, Claro. ku bo mester por pone bo mes den zapato di Pero, otro pero bo hende. ta bisa un bon punto, sí. Ora ku bo ta sinti getriggerd, Aha, bo ta anto getriggerd. bo kier comment, nos, esei no ta per se un proposito, dus bo ta bay ataca. Ja. Right? Esei ta djis sacando bo rabia. Pero um, proposito, como lo expliqué, ta mas mane bo tin gani echt take action Sí. pa Ku bo, yuda un ku bo grupo ke bai traha un dilanti. plan, bo ke bo ta Exacto. imaginando mes ku ku bo ta trahando un ehérsito di yen hende ku ta bai Yes. yuda bo, Yes. of abo ta bai forma parti di un, un, Yes. un ehérsito ku ta bai kontra of um, purba solushoná un Yes. problema. Yes. I hopi biaha Nan no ta en, ataká, nan ta nan ke solushoná un nan problema. ta hopi E stratégico. inhustisia ku ta sosodé ta loke ku nan kier um, solushoná. Sí. I, i tin biaha no ta un problema, tin biaha ta un idea ku bo tin ku bo ta bisa conchale, tin un cambio ku ami lo kier wak i ami lo kier ta parti di e cambio aki, lo mi pusha pa trece e cambio aki. I Tin tin biaha cambio ta dura Sí. añas. Bah, tin biaha tambe loke por sosodé ta eh, no ta necesariamente inhustisia, pero kosnan negativo ku por pasa den bo bida ku ta pone bo realisá ku eigenlijk ami I wanna do something about this. Um, ban bisa por ehèmpel, un, un ehèmpel, karbon, karbon ku mi ehèmpelnan tin biaha ta un tiki. Apart. Apart. Hopi bon. Si acaso mester pasa cu abo ta perde un ser kere di bo na un cierto malesa. Anto despues en bes di bo bai sinti e, e, e grief, of course bo ta sinti e tristesa, etcetera, pero e ora bo ta bai analisa, por ta falta mas um, awareness riba e disease aki. Por ta falta pa no, pa e disease aki no ta un tabu. Anto e ta bira manera abo ta na e momento ei pasobra ku bo a pasa den e situashon einan bo a realisá ku abo a haya un propósito. Yes. I mi, bo sa, bo ta papiando, anto algo ta bin na mi mente, tin biaha bo ta wak e GoFundMe, fundraising pa sierto kuranan ku nan ta pensa ku kisas mi ser kerí no por a haya e kura ei, pero mi ta pusha pa un otro hende si haya e kura, e equipment. Pasobra el a bira un emotional thing pa bo. E ta un excellent example actually. Sí. Dus tin biaha um cierto situacionnan tin cu pasa bo pa bo por realisa kico bo proposito ta eigenlijk. Yes, yes, yes. It has to hit deep. Yes. I, i, I abo kier sinti cu bo kier yuda, haci algo about it. I esaki ta mas grandi cu abo mes. Hopi biaha e proposito no tin di haber cu bo mes. E tin di haber cu Ki impacto bo tin riba otro hende. Anto esei tin biaha un tiki moeilijk, pasobra nos a wordo condiciona pa mensa ami, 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 con e ta benefit ami, ami, ami. Exactly, exactly. Pero kere mi proposito ta sinti bon ora bo ta yudando otro hende, ora bo ta wanta bai dilanti, ora bo ta wak tin cambio. Mi ta kere den mayoria geval bo proposito ta over het algemeen pa yuda na algo, yuda hende, yuda. E tin di haber cu yuda. Kiko abo ta hasi pa Ta yuda? agregando balor na algo of un, un grupo, un hende, whoever it is, right? Exactly. Na So, mira, la, esei- nos tin mas hende. Awo si nos tin mas hende ta Aha. tuning in. Mireya tambe tei. Konta Mireya. Hi, Mireya. Saludos. Long time. Anushka. Amiga, colega. Hi. Eh, eh. Anushka dame un brazo, maar ze dus mee. Sí? Nos ta contento igual otro. Oh, no. Charlize tambe. Charlize tambe tei back Hi. after a long time. Welcome back, Charlize. Welcome back. E binha tem, sim? Lelia, Lelia tambe tei. Monique. Uh, Marie-Louise ta bisa, mi ta kere una bes ku bo ta mak mi experiencia nan den bida, manera ku Andy bisa. Bo lo bai defende e tópiko ei ku henter bo alma. Ami djis ta odia ku henter mi alma ora ku hende ta kleiner otro. Anto dilanti un grupo di hende. I feel you. Ken a I bisa feel you. esaki? Esaki ta... Uh, Marie-Louise. Oh. I'm right there with you. Ami tambe. E ta gewoon P'esei, e loke triggering. menshoná, E ta bo sa, e, e triggering. ta, ora ku mi ta mira hende ta falta respet na otro Yes. hende, o, o ku bo ta kleiner Sí. otro hende, E, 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 e no ta e ta flow. trigger mi pa mi, bo sa, Bo ke jump in, right? bo ke jump I in, kuantu biaha bo no a jump in? Mi ta, mi ta wak imagen kaba. bo ke jump Pero bo in, tin rason, anto- e ta un feeling hopi e no ta nice at all. Eh, ku hopi bo mi ta ta- papia, ma yegi haya mi mes in problema pasobra mi jump in. Ki ta kere bo? Pues esei ta inaceptabel. Ora bo ta wak e pasa bo dilanti, anto bo ta Sí. keda sin bisa nada. E feeling ta Sí. mane come bo di paden, Sí, echt. sí. Pero Diana tambe manda bonochi, Lele tambe manda saludos. Um, Pero espero a mi bon lo sigui ke share, sa- nos ke sa. A mi lo ke sa mas di boso si kiko bos ta haña ta un inhustisia ku ta pasando awor aki na nan ku bo ta sinti manera no por. Please share ku nos. Pasobra nos a menshoná un par pero Sí. mi ta haña hopi interesante pa sa boso perspektiva as well. Bullying ta souiso un ku ta bai ta mi ta kere Sí. universal, Sí. right? Pero mi ta pendiente di boso, no laga mi na kaya. So di Mi ta pensa tres. joke, mi mente ta pensa den joke tambe. Así. Mi ta haña un injusticia ku tin hende pa come mesun hopi ku mi of mas hopi, anto I nan ta baha keda peso. flaco. Esei Ja, si ta un sí. injusticia. Ja, Nos di ta tres. protesta mañan. Di tres. Tres. Kiko ta duna bo energia i drive? Kiko ta duna bo energia i drive? Dus kiko bo ta dispuesto pa hasi gratis, ku bo ta enjoy, anto bo no ta worry mes si tempo pasa. Kiko esei ta pa bo? A mi por lanta hasi make-up. Pero like, mi ke men wara wara, pa ocho dies ora? Sí. Gewoon? Sí. Por dia? Sí. Pero tambe mi por um, conversa cu hende, anto bai den conversacion diep. Anto purba yuda hende den, den struggles nan cu por ta nan ta pasando den. Tambe mi por bai pa That's the horas thing. y horas y Horas y horas. horas y horas. Ok. Papia y pensa, usa creatividad con pa yuda um, de un forma creativo. Claro. Nice. Pa mi mi ta kere e ta duna curso y toca. E mi ta kora ora m'a cumpra un timbal, um, of e tempo mi mama cumpr'e pa mi. Problema den cas. Horas ta toca. Ta un punto cu mi mama ta mane basta. No paso e no kier mi train, pero bo ta bay horas. Andy, bo ta lubida di come. Bo ta lubida unda bo cel ta, cel a paga. Esey ta pasa awendia hopi mas. Pero e feeling ey, Andy, mi no por splica bo. Mi no por pone den palabra. E ta un feeling di, y aunke ora bo cuminsa toca bo ta haci hopi fout, Yeah. you would know, bo bisa mi bo tambe sa Ah, gusta claro. experimenta. Sí. Bo tin ku purba trobe, purba trobe, purba trobe, pero e tempo ta pasa manera nada. Kiko bo lo bisa un hende ku ta bisa bo, por ehèmpel, Ami por wak Netflix pa oras. Ai, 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 ai. Pa oras i oras mi por djis kai riba kama anto keda wak Netflix. Anto yama esei un hobby? No, mi ta puntrando, no mi lo bisa. Ami, pa mi, esei ta mas un manera di skonde tras di entertainment. Pasobra un ehèmpel, ami gusta enkantá bai sinema, mi ta enkantá Netflix tambe, pasobra ora mi tin downtime, mi ke wak algu leuk. Ja. Pero pa oras i oras nos papiando di binge watching, pa dias tras di otro, anto e esei no ta kai si den kategoria di un propósito. Mi propósito ta pa wak Netflix. Mi ta kòrda un biaha mi mi a yega papia ku hende tambe, mi ta bisa mi, I really enjoy to sleep. Yes. Pero, pero define enjoy sleeping. Dias, Mi ke drumi. Siman. Cada chance ku mi haya mi ke drumi. Mi no sa, e ta sinti mane tin algo skondí si ei tras. Paso juist e science ta mustrando nos ku ora bo tin propósito, bo, bo, bo por warda pa lanta. Awor ku mi ta papiando di esaki, no, algo ku mi a lubida di puntra na e momento ei, kiko bo ta sinti e ora? Ora ku bo ta wak Netflix henter dia, por ehèmpel. Not judging anybody. No, not judging at all. Ami tambe A a mi pasa den tambe e ke pasa, tempo mi ei tambe ke wak ku Netflix, bon tambe sa gusta wak mas Netflix. ki pa wak. Laat mi bisa bo wak tal kon ma wak kaba. Ma wak e kaba, ma wak e kaba. Pero ora ku bo ta bisa bo ta gusta wak Netflix, kiko ta e sentimento ku e ta trese serka bo e ora? Bo ta sinti bo asina bon? E ta duna bo e, e, e sentimento di Wow. joy, happiness, fulfillment. Ku bo ta jumping up and Aha. down. Den mi kaso, e tabata numbing mi mente. Ja. Pasobra mi no ta pensa. Anto ora bo Ja. tin hopi dark thoughts of problemanan, issuesnan, of bo sa ku bo tin ku ta hasiendo sierto kosnan. Ora bo tin Netflix einan of any other movie, bo bai sena ma bo por wak tambe tres movie tras di otro. Bo no por pensa. Paso e movie ta taking over bo mente of e series. Dus esei por ta un indikashon tambe ku bo ta skondiendo eigenlijk pa bo mes un pensamentonan. Si bo si bo mira tambe por ehempel mi ta mi ta challenge bo un rato. Hendenan ku ta hasi deporte por ehempel. Deporte ta mi sei ta mi pashon, sei ta mi Abo bo pashon einan ta bo propósito tambe? Wel, e ta depende. Pone abo dos ehempel. Ta tin un persona tuma e curso di Mindset Reset cu ta un atleta. Anto el a bisa mi su proposito Estaba pa... pidi mi, sorry. Sí, di bo tur hende a picture. Sí, dus el a, el a bisa nos cu e ta un atleta y e ta ta pone challenges pa su mes, personalmente. Ta core maraton, anto e ta bisa, ey, cada biaha Mi kier challenge mi mes, dus e no ta un ego thing cu ami mester ta the best, pero es mas e tabata core pa un bon causa, pa cancer awareness, Wow. e tabata hasta bay radio, anto bisa ey mi ta bay haci un marathon, dus e tabata mare na un proposito. Yeah. Awor bo tin un otro banda, mi ta Yeah. corda mi ta tin un klasgenoot na Hulanda, cu su mama tabata adicto na bay gym. Okay. Mi ta papiando di 4, 6 ora pa dia. Te ku dokter a bis'é, bo sa esei no ta healthy mas pa bo. Hasta bo rudia ta gastá, bo no por afford Claro. mas di bai riba e treadmill. So e ora ei sporting ta bira un addiction e ora ei, pero pa por ta skonde pa otro kosnan. E ta un coping mechanism e Sí, ora. e por ta un coping mechanism. Ke men sporting por tin di haber ku proposito, of course. Vooral si bo ta challenge bo mes tambe, bo ke kibra sierto recordnan pa proof na bo mes. Pero mi ta, mi ta pensa Pero- ora, si e ta bo propósito, ora bo ta, bo eigenlijk, eh, loke bo ta hasi, bo tin ku us'ele for, for a greater good. Pa algo mas grandi ku bo mes. Sí. Un propósito Sí. mas grandi ku bo Claro, mes. Ke men, si bo ta, mi no sa, ba, ba pasa e maraton paso bo ke prove un point na e muchanan mas young, ku si bo por kore even though bo tin un pia ku a wòrdu amputated, anto bo Ja. tin un falso, Ja. bo ke mustra nan ku si ami por, abo tambe por. Bo ta link esei na un propósito. Esei ta mi Ja. personal opinion. Ja, no, mi tambe ta purba di puzzel uit awor aki as we speak. Paso, en berdad mi conoce hopi hende cu ta, cu ta hop ta gusta sport. Yes. Anto, pero toch mi no ta sinti cu bo ta esei ta bo propósito. Ma comprende unda bo ke bai ke esei. Si ta Dus gewoon ami- in ami ta pensa- algemeen, si ta in algemeen, difícil pa bisa sporting, jogging ta mi propósito. Pero ta tin un guy. Pero si mi bisa ami ta gusta jogging pa mi por trece awareness riba un topico cu ta echt traha riba mi, Kinan, cu mi ta sinti hopi pa e topico aki, e causa aki, anto e ora esey ta bo proposito. Yes, anto e ora e ta full gelinkt. Pero no cu zomaar for the fun, ah, jogging ta mi proposito, anto mi ta di jogging pa jog, e no ta gelinkt na un, un, bo ta kòrda nos a bisa esaki na begin? Un emotional value. E proposito tin algo emocional kuné, no ta algo material y no ta algo bo ta midi ku un stopwatch. Sí, sí. My personal opinion. Very good. Monique ta bisa, Loke ku ta trigger mi ta kon hende ta husga sin sa feiten. Sin sa echo. Esei ta bèrdat. Mi ta sinti na Aruba nos ta hasi Mi ta masha bisa hopi na Aruba mes. e ta pasa hopi. Si bo wak e Facebook comments nan mes den notisianan, e ta gewoon mind blowing. Bo por gewoon koi popcorn, anto scroll, wak e reply nan, anto pensa, Kon nos a yega akinan? Sí. Dus mi ta comprende. Tin biaha bo ta mira opinionnan ku ta basá riba letterlijk ku bo no sa eigenlijk kiko ta pasando. No solamente bo no sa, bo no tin ni un idea No. e otro banda di e storia of e feitonan di e storia ku bo ta I aparte comment di riba dje. empatia un biaha mas tambe ta hopi importante. Sí. Bo mester por pone bo mes den sapato di otro hende. Exactamente. Pa eigenlijk esei ta mihó manera promé Sí. ku bo vo Sí. bo vociferá kiko bo bo opinion ta riba Sí. un sierto Of hasta tópiko. durf di bisa mi no sa tur kos, mi no ta bay opiná. Punt. Sí. Na Sí. el a cabo, right? Pa Marie-Louise, make-up. Tambe mi sa masha bon. Monique, number 3, pa mi dedica tempo na volunteer work. Wow, esey ta un propósito mas Sí. grandi. Exactamente. Bo ta yudando. Bo ta impacting direct un grupo di hende cu mester di dje Sí, tambe. sí. Charlize ta bisa tambe, Den mi caso, mi ta enjoy yuda hende. Ami semper t'ey para pa yuda tur hende den bon y den malo. Tin biaha te dimas cu tin. Te dimas cu tin momentonan mi ta sinti cu mi ta bandona mi mes. Uh, esey si no ta So, going the right direction. Mi proposito ta awo pa purba make some me time apesar di tur cos y mi drukke schedule cu ta pasa mi dia completo yudando hende. Ok. Ah, mi ta kere Sí. pa Charlize, bo proposita, bo proposito ta yuda hende. Pero esei no ke men ku e mester kita e energia for di bo. Wa, tin sierto konan ku, kora bon, tin sierto, si bo ke yuda, por ehempel, hasi kas limpi, bo ke yuda hende ke esei, e ta, e ta kita energia di bo. E ta pasobra bo tin ku usa forsa, bo tin ku usa tur bo forsa ku bo tin, dus e ta e ta kansa bo. Dus ora bo mester make sure ku bo ta hasi kosnan ku ta energize Juist. esei. A Dus mi ta i no pensa- overdo it, pasobra ora e por hasi bo daño. Yes, pero ami ta pensa self-care sowieso mester on top of your list. E glas mester ta full promé. Despues bo ta duna. Dus una bes bo ta sinti tambe ku mi ta dunando dimas, Sí. pa eigenlijk pone bo mes second place. Ante ora nos ta dunando out of lack. Sí. Si abo mes no ta sinti bo 100% ok, as a person, manera ku bo ta, bo no por bai duna 100% na otro hende. No. Ni maske ku bo propósito ta yuda otro hende. Dus p'esei ta hopi importante ku abo mester take care di bo mes promé. Anto p'esei hopi bia den mindset reset mi ta papia di esaki. E ta dificil pa bisa no. Ja. Dificil. Pa varios motibo. Yes, pero pa bo papia di bo mes un proposito, pa bo add value di berdad bo mester ta fully ok. Si bo bo mes un bateria ta flow, e ora bo ke yuda mil hende, pero e e mil hende nei ta hayando hopi tiki calidad di bo ayudo, terwijl Si bo bateria ta full carga, e tres cuater cu bo a yuda, bo a yuda nan cu 150%. Esaki ta un random number, pero. Ja. No, e ta, e ta make total Yes. sense. Con ami por yuda un hende, mientras cu ami mes no ta 100% ok, Yes. pa whatever reasons. Yes. Whatever reason. Dus you have to take care of yourself first, always. Yes. Y no sinti malo about it tampoco. No. P'esei nos a puntra tambe kiko ta duna bo energia y no kita energia. Si e ta kita energia nos ta scrap e for e lista di proposito. Ja. Ja. Of nos ta busca pa yuda pero di un otro manera cu bo ta sinti hey mi tambe No, ta pero por ta e energized. ta, e ta kita energia, pero atrobe nos no ta papiando di e energia di cansancio fisico. Nos papiando di e energia e cansancio mental. Mental, yes. Ta un, tin un diferencia. Sí, tin un diferencia. So, si mi keda hisa peso, um, e ta, e ta duna bo doló, e ta cansa bo. At some point bo muscle ta bai crece, sí, pero e ta cansa bo. Pero e cansancio emocional ta tarda mas pa bo por overcome it. Anto bo a ripara ni mas cuanto days off bo tuma, bo ta drumi henter dia, den e caso ki Si bo ta tuma wak days, Netflix. si bo ta tuma days off pa wak Netflix, bo ta bo ta still avoiding it. Bo no ta haciendo nada pa charge bo mes. Pasobra bo ta avoiding e e situacion cu bo mester charge bo mes. Bo tin e telefon, bo tin e waya, anto door di wak Netflix bo no ta plug e. Ke men mesun bateria flauw. E bateria a sigui baha. Yes. Imagina bo, ke men bon punto. Noted, mi mes a siña algo nobo eh. Maar recap un rato, pasobra nos tin mas hende cu ta tuning in. Dus nos ta Sí, punto di e number uno un, tabata. explora bo interesnan. Don't be shy, purba un tiki kinan, purba un tiki anan. Ami cu Andy a splica cu nos a purba varios cos pa midi cua ta esun cu ta echt spreek nos aan. Punto number dos ta cua ta e inhusticianan cu ta molestia bo, cu ta trigger Ta bo, cu trigger bo. casi bo, bo por sinta ketu. Tres, kiko ta duna bo energia i drive? I e sub um, question tabata kiko bo ta dispuesto pa hasi gratis? Ke men bo ta enjoy asina hopi ku ni si nan no paga bo mes, It's komt okay. allemaal goed. Totally You're okay. enjoying it. I esei a pasa ku mi ku e kurso, by the way. E promé aña ku mi a kumsa duna e kurso, mi no ta wòrdu paga kasi nada. Es mas, pa e motibu ei niun otro agent no kier a tum'é. Yeah. So ami ta manda, you know what? Despues mi a ripara placa no tabata e issue, ami tabata enjoy e process. Despues cosa cuminsa cambia, pero e tabata un indicacion cu hey, mi ta enjoy genuinely. Yeah. Mescos tocamento, bo por toca gratis pa un fundacion, pero nunca mas sinti mane, ay no, cada minuut. Bo sa ora bo bay un trabou anto cu bo no gusta? E ta mescos ora nos ta den podcast papiando. Con asina? Freely. We do it Sí, freely. Nos sí. por bai pa horas nan. Y e tempo ta pasa mane Sí. nada. Nos Nos por por bai papia pa tres, horas riba e cuater tópiconan horas men. aki, Sí, pasobra di tur- berdad. tur e, e subjectnan aki ta loke di Yes. berdad ta, ta, E ta, e ta sende nos fire, man Sí. pone asina. Sí. Y ora nos caba, semper mi ta bisa bo, Andy, mi ta on fire. Mi adrenalina ta halto, mi ta bai cas cu smaak. Nos ta Ah, bai mi no offline, por pero nos ta dromi. keda papia. Exactamente. Pero nos ta yega si awor na punto number kuater, cual ta, Bo ta dispuesto pa sacrifica p'e? Bo por pasa horas ta haci esaki perde eventonan social y bo ta ok cu esey. Ay. Dus Abo ki mak tin me esey? Dus cu bo ta asina focus riba un cierto actividad cu bo ta sinti ta bo proposito y somehow hende ta pidi bo pa sali, tin happy hour, Sigur. tempo ey banda bo ta tocando. Sigur. Sigur. Si ami ta papiando cu bo, nos ta den un deep conversation about e topic manera esun di awenochi. Yeah. Ey, nos por sigui for hours. Ke mi un Ami no happy tin hour ta problema. bay saca bo di kiti. No, no tin problema cu esey. Y e ta sinti bon, right? Si. Ami ta kere hasta si bo mester sali di ki den bay e happy hour, bo ta sinti e diferencia cu mane kima bin haci kinan. Si. Pasobra bo, bo, por ta bo ta einan fisicamente, pero mentalmente bo no ta ei. Pasobra ainda bo a keda um, pendiente riba e tópico ku di berdad bezig, ta ta interesa bo. Sí. Yes. Sí. Pero pa mi esaki ta un indicacion fuerte. Paso si any moment bo ta bezig cu algo, bo ta sinti, kere cu ta bo proposito, pero bo ta wordo distracted pa anything, y, It's not. y, y sacrificio no ta worth it pa bo, no, mi, mi ta haci esaki prome, despues mi ta bin back kinan, anto ora algo no ta klop. Ja. Paso ora bo ta bezig cu bo proposito, nada otro no ta mustra interesante. Ja. Pa mi anto. Ja, ta bera. Sí, toch? Ta bera. Ni un biña, ni un... Nada. No, e, e ta hopi importante pa bo para keto anto wak di berdad. Um, are you willing to sacrifice pa bo proposito? Yes. Bo ta willing pa um, mester perde cierto eventonan? Mm -hmm. Um, unda ku eigenlijk por ta tur bo friends ta bai, tur, tur hende ta bai te, the in people will be there, anto abo Of no ta evento einan. di mas grande Sí. di aña, Sí. right? Pero Esun si, ku bo perde. sí, pero si tin un tópico ku ta going on, un, un evento ta bai pasa ku tin di haber ku bo propósito, bo, bo no lo worry. No, bo no ta sinti e mes. No, bo no lo worry. No, a mi ta kòrda ora mi tabata trahando riba e kurso di Mindset Reset, mi tabata mane perde den espacio. Andy, ami no sa mes ki evento ta going on, paso mi sèl ta tira ya banda. Ja. Mi ta riba mi laptop y nada otro no ta interesa bo e momento ei. No ta trigger bo en bo no ni tin e thought di mane, pero bo sa. Sí. What if? Y si nan ta bay have fun einan, e fun ta kinan. y hopi hende no ta bay comprende esei di biaha, Sí, no? anto mi ta kere sa ki ta un test hopi fácil pa pa yuda bo ku bo propósito si en berdad bo ta willing to miss out. important event, important events, um, special events, um, great events, amazing events. Yes. Si bo ta willing pa haci esey, mm. pa bo traha riba bo propósito. Mm. Mi lenga ta pega dentro do propósito de ora. E por haber que binha, pero... Jamás y nunca. Ta ami pa bisa. Bo sa, anto, e, e, e un momento pa bo check di berdad e ora e mes ta bay bisa bo cu eigenlijk maybe you're wrong in this or maybe you're right in this. You're on the right track. Anto cara bon, um, e, pa bo yega na bo propósito, no tur biaha e ta pasa 1, 2, 3. Pasobra, si nos bai back na punto number uno, ku bo tin ku try new things, bo tin ku sali for di bo comfort zone pa bo haya sa. Tin bia nos a menciona tambe, tin bia bo tin ku pasa den situacionnan ku ta difícil pa bo por haya cierto drive tambe. Dus e ta tuma su tempo y certain amount of experiences pa bo yega na dje. Abo ta menciona experiences, pero flat uit bisa e ta tuma energia y e ta bay costa bo, mi no ke bisa moeite, esei ta zona negativo, pero bo tin ku bay busk'é, bo tin ku echt hinka den bo agenda ku mi ta bay buska interesnan nobo, mi ta bay explora y mi ta bay midi tambe kon mi ta sinti. Pero si bo ta na kada happy hour, kada events, pasobra events tin tur siman awo anto, e ta biniendo back, right? Bo tin e grupo Tsunami ta toka kinan, pero at the end of the day e ta tempo un tiki mi no kier bisa perdi, pasobra mi tambe ta gusta socialisa, bo sa, af en toe. E ta importante tambe. Sí, pero si tur evento ku sali abo ta e prome pa tin e VIP ticket, ta bo mes ta traha group chat, bo no pa invita otro hende na e mesa, sorry. Um, bo sa, memories. Pero mi punto ta, den bo agenda unda kere ori pa... E nunca hinca mi den group chat. Anyways. Pero si tur esaki na manera ku nos a menciona, bo ta bezig ta eigenlijk avoiding kosnan ku eigenlijk ta really matter to you. Ku ta really important to you. Anto, por ta un reality check pa bo tambe den momento inan. Kiko bo ta running away from? Kiko bo no kier deal kuné? Kiko ta loke ta strobando? Of no, no ta strobando, pasobra bo mes ta strobando bo mes pa kiko ta causando bo daño y bo ta ignorando. Deep question, sí. Pasobra esaki ta algo ku nos ta sinta y puntra nos mes often. No. Pero ta un indicacion sí di kiko ta kiko ta going wrong, what is happening, right? Sí. Pero si propósito, una bes bo haña bo propósito, kere mi e ta bai take some work tambe. Una bes bo a sigui e stepnan, oke, pa explora, bo a haña sa kiko ta un inhustisia ku abo lo kier add value na un grupo di hende ku bo ta bisa mi por yuda. Despues bo ta bai wak ki plataforma mi ta usa, e ta un kurso, e ta un buki, e ta un speech, e ta un protest, Na ki, e na ta un ki group manera? chat, ya, na ki manera. Tur esei ta tuma tempo. Oh, yes. Anto una bes e tuma tempo, mester sacrifica un tiki so, un tiki so di e social event. E lo tuma tempo, pero bo no lo sinti el. No. Pasobra di berdad bo, bo ta haciendo algo cu bo kier haci. Charlize ta bisa, oh yes, mi falta mi glas di biña. Monique tambe bisa falta su glas di biña. No, guys. A mi no sa di con Kita boso no kiko tin boso pasa glas di awe? biña. Charlize ta bisa loke cu gusta haci ta haci huña. Roseanne Cruz ta bisa, Yes I can spend my diasabra atari ku mi kids nan ku scouting. Ooh, esei ta e feeling ku mi ta papiando di dje. Ja. Ku bo ta sacrifica y bo sa ku djasabra ta dedica na esei, punt. Diandra manda bisa, Jen bo cabei ta bunita, love it. Thank you. Aww. Monique ta manda bisa, Si e ta bo proposito, Time and events doesn't matter paso bo ta den bo happy place. Yes! Esei e ta. Yes! El a bisa e Bis'e hopi bon. palabra. E happy Bo ta den bo happy place. place. Yes! Danki! Ta tin varios palabra pa describe e state of flow. Hopi entrepreneurs ta usa state of flow ta ora bo ta contento, tempo ta pasa, bo ta doing your thing, pero happy place ta describe e Sí. mas accurate. Sí, di berdad. Kiko ta bo happy place? Kiko mi ta haciendo den mi happy place? También un poco como bisa un rato pasado. Makeup? Makeup, designing, trabajando riba paña. Pero na tur esaki nan bo ta haciendo nan pa, den mi caso anto, pa mi pone e persona cu ta bay bisti shimis nan cu mi ta design, sinti like the most beautiful person On earth. on earth. Awesome. Cu ora mi haci e cabey cu makeup, mi kier pa e sinti su mes bunita. Pa e sinti Sí. su mes, wow, this is me. Sí. Um, dus empowered. Dus bo ta transferring un feeling na Sí. e persona. Esei ta bo propósito in that sense. Sí. Awesome. Sí. Esei ta bai hopi mas deep ku mi mester e shade aki, e tone Sí. aki, anto bra. Tremendo. Anto esei ta un manera ku mi ta prepara reina tambe. Hopi biaha mi ta tuma reinanan ku juist tin algo ku mester heal di nan. Pa bo. Pa mi empower nan. Yes. Pa mi laga nan sinti no esei no ta stroba bo. Dus bo Level sa, up. Okay, okay, okay. Okay, got it, got it, got it. Pero happy place, no ta. Happy place, love it. So, nos ta yegando na punto number 5. E ultimo. E ultimo, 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 cual ta skibi specifiek of pensa specifically ken abo kier yuda. Cua ta un grupo cu por beneficia di bo abilidadnan y of ayudo? Esaki ta zona simpel, paso bo ta afectando un grupo of un persona, pero hopi bia ora bo no sinta pensa skibié, pens'é, dificil pa bo traha un plan e ora y con bo ta bay add value na e grupo di persona aki. Sí, des manera de e ehempel cu nos a duna un rato pasa, un grupo cu bo kier yuda por ehempel ta esunnan cu ta worde gebullied, como ehempel. Yes. Dus het ta echt specific. Dus E e hende ori- muhénan ku ta wòrdu diskriminá na trabou, por ehèmpel. Juist, juist. Of uh, bo ke bai bringa homofobia. Mi ta Juist. noem maar iets. Juist. Anto ori bo tin un, un grupo specifically ku bo kier afektá of agregá value na dje. Pasei ori bo stappenplan ta bira un tiki mas clear tambe. Ja. Ora bo tin e vaag, oké, ami ke yuda henter Aruba. Kon? Kon i Ku ken? kiko? I ken precies? Henter Kon Aruba bo ta sa kiko mi grandi, shen i nesesidatnan piko ta? mil aña. Aña wo, hende. Sí, dus So- esaki di bèrdat e ta yuda pa bo pa bo meta òf bo bo um, propósito bira mas spesífiko. Anto mas spesífiko e ta, mas lihé bo por yuda tambe. Dus p'esei ta hopi importante, um, por ehèmpel, manera Charlize ta menshoná un rato pasá, e gusta yuda. yuda hende. E ta un bon gevoel, pero toch einde ta un tiki breed. Sí. Dus por bai hasi un tiki mas specific. Dus por ta den Charlize su caso e por purba diferente manera pa yuda hende, anto wak cua di nan of cua area Ta sinti. ta dunele mas e Ja, satisfaccion, mas yes. energia, no ta lag'e sinti drained. Ta make sense. Como ehempel. Ta make sense. Mi ta spera bo ta haciendo notes pasobra. No, di berdad. Depende di e categoria. E ta make complete sense. I atrobe si bo no tin un, un, un groep specific, un ehempel den business mes, e advanced trainings nan ta bisa bo, bo mester sa precies ken ta bo doelgroep, no solamente esei. Si bo por narrow it down na un persona, kiko e ta sinti, kon bo por yud'é, kon e ta pensa, kiko e kier. Dus E mi ta tambe un usando poco un, un ehempel di Monique business, tambe bisa pero un rato pasá e ta gusta volunteer work. Yes. Pero pa bo yuda bo mes mas mihó ta bai hasié specifically. Ya ku bo ta hasi hopi volunteer work, kua di nan, kua tipo di volunteer work ta duna bo e e gevoel einan di e happy place? Juist. Anto si bo wak tur e otro stapnan tambe ku nos a menshoná, ora bo ta bai kis e ora ei pa combine, ki platform mi ta bai usa, kon mi ta bai hasi esaki? E tin te maken ku un inhustisia? Dus ki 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 skill ami tin Cual m'a explora, p'esei mi ta explora, Ja. cu mi por usa ora ki nan pa afecta of afecta, Influencia. agrega, si, value na e grupo di persona aki. Pero atrobe si bo no tin specific, e por kibra bo tambe, pasobra bo no ta taking action e ora y bo no sa Ja. unda pa cuminsa, bo no sa ta ken bo tin den mente, e ta bira un tiki vaag, anto vagueness ta haci cu nos ta procrastinate, despues bo ta Ja. lubida riba e proposito. Ja, makes total sense. Yes. Dus atrobe mas specific bo por ta, si bo por anochi, mañan, purba pensa ken precies e ta bay yuda bo masha hopi mes pa define e platform y con bo ta bay haci esaki. E ta mesun cos, tin diferente otro talentonan cu por ta cu bo tin cu bo ta bo ta gusta haci. Por ehempel, ami gusta cushina. Ban haci un ehempel einan di cushinamento. Ok, Pa ken mi gusta kushina? Ya, si ta pa e bisiña, si ta pa bo tata, si ta pa Carl. Si ta pa un, un grupo di skol, si ta pa un grupo, I don't know, di hende grandi. Dus purba define un tiki mas specifiek Yes. pa ken bo ta gusta Yes. hasi algo. Mi ta sinti ku e lo ta menos overwhelming tambe ori. Pasobra si Sigur. abo ta pensa mi ta duna dor di kushiná, anto tur hende bin bati na bo porta. E ta, e ta human nature ku nos kier yuda tur hende. Sí. Pero e ora si bo no tin e narrow down, bo tin un doelgroep ku ey mi ta bay Maristella un ehempel Ja, tur bijvoorbeeld. djadomingo, right? Si ta Bijvoorbeeld. mi manera di duna, pero mi no So por mi ta tuma kushiná, mi order. ta spend time ku hende grandinan. Juist. Esei ta loke ta pone ami sinti bon. Juist, juist. Paso ami tambe a kai den e buraco di mi ke yuda tur hende pareu. Ja. Anto mi bateria, um, mane bo menciona tawa Oké. Netflix, pero e bateria no ta e plak. Jen e waya. Long gone. Yung connection. Nada ora gechachi. Ta miki. Pero asina pues nos a yega na e ultimo. Si Jen bo por duna un recap, ultimo recap di awe, pa sa kiko tabata e cinco metanan ku nos a trese padilanti. Cinco maneranan, sorry. Sí, e maneranan ku bo por apliká di biaha, no tene miedo di eksplorá bo interesnan. Dus play around ku ku mas hobbies ku bo por, sea ta otro trabou tambe por. Di dos, kua ta e inhustisianan ku ta pasando ku bo ta sinti ta trigger bo ku bo tin gana di tuma akshon i yuda un grupo di minderheid ku abo ta sinti no tin vos. Di tres ta kiko ta duna bo energia i drive. Kiko bo ta enjoy asina hopi ku bo ta asta willing pa hasié gratis. Sí. Si un hende no ta paga bo mes, no ta problema, I'll do it anyway, pasobra e ta sinti. Bon. Sinti bon. Right? Nos den bo happy place. Nos gusta e palabra happy, place. Di kuater, bo ta dispuesto pa sakrifiká p'e. Esaki tambe ta un indikashon ku esaki ta bo propósito, pasobra niun otro kos no ta interesá bo. Juist. I di sinku, ken presis bo kier yuda? Dus si bo por skibi ègt ken presis bo ta bai agregá value na dje, however ku abo kier, E ta duna bo mente tambe manera un image mas specific cu ta haci cu bo ta tuma accion e ora. Bo ta traha un plan y figure out ki platform bo ta usa pa benefit e ora e grupo aki. Y pakico un biaha mas e ta importante pa bo tin un proposito, manera nos a bisa na comienzo. Imagina bo ta subi avion, Y bo anto no tin destination. bo no tin un destination. Unda cu e e biento supla y nan e avion a bay, el a supla otro banda, el a bay pa ya banda. E cu e cantica ta? Bay links, bay rechts. Bay links. Bay rechts y bo no a yega yun caminda. Contra e piloto, unda nos ta bayendo? Unda nos ta No, bayendo? no Sa. sa, chill. No worry. Bo tin un cerbes por ahí? Tin happy hour, right? Bo sa, anto ora bo no sin e proposito, bo no sa eigenlijk kico ta e direccion cu abo mester tuma den bo bida, Ku ta bai duna bo e feeling di ta den bo happy place constant. Anto e feeling di ta den bo happy place constant ta loke ta e feeling trankilisante, e feeling di duna fulfillment na bo mes, na bo bida, den tur loke ku bo ta hasi. Anto si bo por haya bo proposito, bo ta bai garantisa bo mes ku bo ta bai ta mas tantu posibel riba e highway einan. Yes. I mi tin di add tambe ku proposito ora bo ora bo por haña ègt kiko e ta i pin it down, E ta e motivashon di mas intens ku ta eksistí. Ja. P'esei nos ta yam'é drive. Pasobra motivashon ta temporal. Ja. Ba bai un seminario, oh, nan a papia bunita, m'a sinti motivá. Ba bai kas, tres Ja. dia despues, nos ta bèk na Netflix, right? Esei ta motivashon. Bo a sinti bon un rato. Pero, Sí. pero, pero purpose ta mi sa pakiko mi ta lanta tur mainta. Ja. I asta ora mi tin opstákulonan ku ta pasando, esei a pasa masha hopi mes. Mi Tur dia? sa, tur dia tin biaha, pero mi sa precies kiko mi propósito. Entonces ei ta mi drive pa sigui Yes. pusha, even si tin Sei ta e obstáculo. turbulencia den avion, pero no ta nada, e avion ta sigui. E ta sigui. Te ora Tra yega e- su destinacion. Sí, sí. Dus motivacion, hopi biaha, ora bo tin obstáculo, kiko e motivacion ta hasi? E ta, e ta bai sconde. Propósito no, e ora e ta sali bisa. Ja. Esaki ta e motibo pakiko mi ta lanta tur dia. Charlize a bisa, ok, ok, we'll take that advice to work on. Rosanne a bisa, den mi caso, desde 2009, mi a drenta scouting, sin sa nada. Poco poco siña mas, paso mi kier yuda muchanan entre shete pa diesun aña, y ya mi tin diestres aña ta hacié. Wow. Y e ta e satisfaccion mas grandi ta ora bo wak e muchanan logra den nan futuro cu tur loke nan ta desea. Dus, Wow. Pero bo wak con specific e ta? Sí. Muchanan den e area di scouting di Juist. edad shete pa djesun. Juist, esey ta hopi Hopi specifico, ta specific. hopi bon. Yes. Esey ta hopi bon. Pasobra ora bo tin un direccion cla. Kiko ta loke ta bo, kiko ta bo target, Yes. kiko bo ke handle, kon bo ke yuda. Sí. I ki, ki, ki dia, djasabra, Sí. very specific. Shalisa manda bisa tremendo topic, Sahira Kelly super bon topic, Roseanne y si tin hende ku lo kier join, you are more than welcome to join. Ooh, m'a gusta e invitation ei. Para bon sali for di bo comfort zone, try something new. Bo ta Explora. bai, e ta dunando bo e oportunidad pa haya sa mas di bo mes, pa haya sa kiko ta duna bo e extra feeling einan di happiness. Paso e feeling ei ta priceless y mi ta wish cu tur hende por sinti e feeling ei di berdad. Sí. Asina que nos llega na final di nos episode di awe, pero... Pero nos tin un preview sí, di locual ta bin otro siman. Mi ta spera di wak boso tur otro siman. Yes. Otro siman nos ta bay papia di cinco manera practico pa sinti bo bon di paden Sin cambia nada di pafó. Imagine that. Imagine that. Ami ta excited paso ami, bo sa con ami ta. Mi gusta tur cambio lihe awo y mi kier e quick. Sí. So nos ta bay Dus- trece tipsnan cu ta gewoon traha di biaha cu bo por aplica tambe di biaha. Esey ta otro siman. Cinco manera con pa bo sinti bon di paden sin mester cambia nada di pafó. Ke men stay tuned paso e ta bai ta un hot topic. Thank you very much for tuning in. Nos ta wak bo otro Otro siman. siman. Ciao. Bye.